Horas emang Dita. Horas. Kita kan mau adakan pesta Gotilon. Nah, saya sebagai perwakilan dari panitia pesta Gotilon mau menanyakan pesta Gotilon itu apa sih, Om? Oh ya, terima kasih. Pesta Gotilon adalah istilah bahasa Batak yang nang songoni dihita na di bagas tabe na mengikuti kebaktian pertanyaan melalui live streaming ala naing kau tama pertanyaan tabor nginon asa tapadani marohat ho pikirata jumulu mahita martangyang di bagas rohat tabe martangyang mahita. Amin. Tapujima tuhata sian namarid dehita siap bukuide nomor 650 ayat sada dot ayat 2 di ayat 2 rap mahita jongjong. Di pasada holong sana pakirimoni somo daging di Kristusi sadaro pakirimoni di bagasan konjoni paradoti hasada mar hite-hite guarni di bata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tu di perbadia na tu mo palangi dohot tanoon amin. Tungi semadong aku diakka banua gijang jala dukon niho dang adong di halomor rohaku di tanoon nang pemerus sibuku dohot rohaku sai di batado partano batuan ni rohaku jala perjebaraku saliling nililing na haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang hupang idohami tuho sai lehom matodim na badiai tu bagas rohanami sai paian di bagasan hami asini roham dohot hati goran napi natupani anakmu Yesus Tuhan nami sai ramoti hami di hamamasa ni pangujunan pargugui mahami mangulao lomo ni roham asalam marlas ni roha hami mina nadingga di pampenon mi di hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tajahama turpu epistel di pertanyaan bornginon imana tarsurat di Pilemon sada ayat 8 1:10 laos mars sikap soring mahita majaha. Ope gudang donian hiras ni rohaku di bagasan Kristus mangarudihon natama tuho. Alai alani holong ni rohai tagonan maahu mangkelehelek nunga songoni ahu Paulus naung matua jalatarihot noai alani Kristus Yesus. Asa huelek-elek mahu alani anak kokku sio Nemesisus nahu tubuhon dinatarihoton ahu. Naso marguna doi bana di jolon diho alai noai marguna situtu doi diho nang di ahu. Nahu suru do ibana mulak tuho dosor rohaku do ibana huetong. Nang donian tiokokku ibana asa sikatmu ibana pagure-kureho nahu dinatarateon ahu alani barita naulii. Alai dang olo ahu mabahin agia aha anggo sosian pamotoammu asa unang songon naso terjua dengan basamu naing masia lomo ni roham. Atiki alana
umbai na sirang ibana sangong basian ho, asa gabe saleleng ibana diho. Dada be naposom ibana, tung lobi sian naposo, songodongan nani haholongan, lumobi diahu, lambe hama diho, mangihuton ruhu tanoon, tole di bagasan Tuhani. Asa molo dia tokwa udongamu, jakon ma ibana songon ahu. Ido sahakna, martua do natumangion hatani di bata, jalan au peopsa. Amin. Mari dihita sian buku ide nomor 220 sia, ayat sada dohot ayat 2. Asini rohamadi hamu dohot damena sian debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jamita dihita di partangyangan di Bornginon tersurat mai di panguhum 14, mamuka sian ayat sada 1 ayat 4, takasma tapai hutihut. Dungi tuat ma si Simpson tu timna, gabe di ida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestin. Jadi nakok ibana muse, asa di paboa tua mana dohot tu inana, ninna do. Adong dohuida sada boru-boru di timna, sian boru ni halak Palestin. Ope, sebuat hamu ma ibana bahen jolmaku. Alainin na amana dohot inana matu ibana. Danga dong huroa di tonga-tonga ni boru ni hahaanggim. Manang di tonga-tonga ni sadok homta bahen jolmam. Ubahet tung lahoho mabuat boru sian halak Palestin akan namar huluk. Jadi ni nasi Simpson ma tua mana. Ikon ibana buat tomu diau. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Alaidang di boto anggona torasna. Tung sian Jehovah doi. Ay mga lului parbosirat do ibana do halak Palestin. Ay tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Ola nido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus songon topik ni Jamita di pertanyaan ng songoni di Jamita di hari Minggu ima hidup sebagai keluarga Allah. Napai ngoton na sude doakan na porsea ikom mangolu songon paripe ni debata sebagai keluarga Allah, di mana keluarga itu dipimpin oleh Tuhan. Orang-orang percaya adalah keluarga yang dipimpin, yang dituntun, yang dipelihara oleh Allah
alani saluhut akan aporsea ikon uduk, ikon satia, ikon holan marhaporusan tu debata. Halak nagabe keluarga ni debata, dia harus tunduk kepada kehendak Tuhan, kepada keinginan Tuhan. Kehendak Tuhan menjadi prioritas hidupnya, penentu hidupnya. Itulah keluarga Allah. Jala di bagasan jamita dihita di Wornginon, di patorang tu hita sada keluarga ima keluarga nesi Manoa. Manoa dari keluarga suku Dan orang Israel, jala anak nama Namargoar si Simson. Simson ima sahalak napi nabakit, napi nilit ni debata, natino tuhon ni debata, napi napulik ibana. Diguari disi napi napulik. Molo di bahasa Indonesia didok nazir Allah. Jadi Simson adalah seorang nazir Allah, napi napulik ni debata, napi nilit ni debata, lau paluahon Israel. Tagat dibortiad dope ibana nunga ditotuhon ibana napi napulik ni debata. Jala disakapi debata ibana ma naikon paluahon Israel sian gonggoman sian tangan ni halak Palestin. Naktongon na sida 40 tahun di tangan ni halak Palestin. Jala Simson sebagai nazir Tuhan, songon napi napulik ni debata, dia diberikan karunia yang luar biasa. Dileot di ibana kelebihan. Jaladang adong kelebihan na songoni dope di pasak debata tuna asing, ia soholan tu si Simson ima kekuatan fisik yang luar biasa. Molota jahado mulai sian ayat 10 1 ayat 10 nakpe singkat di patorang taringot tu si Simson alai disita kas taida hagogon na pinasa ni debata tu fisik ni si Simson boy ibana mengalahkan singa dengan tangan kosong, boy ibana mangalo halak Palestin, bahkan dia bisa merubuhkan rumah besar, rumah raksasa. Jala ido tong di akhir hidupna, boy mate di ibana macego torop jolma ditiki. Dan sebagai nazir Tuhan napi napulik ni debata totu dia punya tanggung jawab yang besar. Dia menjadi hakim Israel. Dung mate si Musa, mate si Joshua, na manguluhon Israel diangkat ma hakim, panguhum. Jala salah satu hakimnya adalah Simson. Nah songon hakim ibana, tugas hakim adalah memimpin Israel. Dari sisi politik, militer, pemerintahan, hukum, termasuk manang penghubung, penyampai berita, penyampai firman Tuhan terhadap umat Israel. Songo si Musa, songo si Joshua, pemimpin secara politik, secara militer. Tengok si Deborah, dia yang memimpin perang. Jala ibana dotong, songon penyampai firman Tuhan kepada umat Israel. Alai tabereng Madison songot dia do kehidupan ni si Simson marhite terpuk na jepek na sahatu hita di Borngenon. Adong di si percakapan ni si Simson dohot na torasna. Jadi jamita di hita di bagasan tikion ima taringot tu percakapan ni si Simson dohot na torasna dung lau ibana tu timna. Di bereng ibana di si adong sahalak boru ni halak Palestin. Jaladong di ide ibana boru halak Palestin
Pitor lomo rohana, solo rohana. Alani dung mulak ibana, di pabua ibana matua mana do tuinana. Na adong di ida ibana sada boru Palestim, boru-boru di timna, jala dipangido ibana asa dibuat na torasna ibana gabecol mana. Itu tabereng di ayat 2. Adong pangidoan ni si Simpson asa dibuat boru timnai halak Palestini gabe jolmana. Dak pola di Papua di son kenapa dia bisa menyukai. Dak pola di Papua alasanna alaina pasti pitor di dokibana dotuna torasna buat ma ibana gabe jolmaku. Alai tabereng madisi alus di natoras nai sian percakapani. Dangado kurua di tonga-tonga ni boru ni hanggim. Manang di tonga-tonga ni hopta bahe jolmam ubay na pola lao ho. Mabuak boru sian halak Palestim akan amar hulu. Sian alusi tarida. Orang tuanya tidak setuju. Natoras ni si Simpson amana dohot inana tidak setuju. Adong penolakan majua nasida di pangedoan ni si Simpson. Dangolo nasida si Simpson membuat boru halak Palestim gabe jolmana, gabe dongan saripena. Buasa dijua. Tarida di si adong alasan-alasan. Na perjolo ima ala takas do di boto natorasna. Jalahu pikir Simpson takas do di boto apalagi dia telah menjadi seorang hakim, seorang pemimpin. Takas do di boto nasida na adong manang aturan di halak Israel na soboi mardongan saripe dohot bangsona asing. Adong aturan. Adong larangan dang boy halak Israel mardongan saripe boy do jahot tai di Ulangan 7 ayat 3 dohot 4. Jadi ada larangan supaya mereka tidak kawin mengawini dengan orang-orang di luar kaum Israel. Nah mangit muse menurut penilaian di natorasna masih banyak perempuan gudang buru-buru aka nasian hopta. Masih banyak perempuan dari suku-suku Israel yang pantas, yang layak menjadi istrinya. Kenapa harus dari luar? Yang tidak mengenal Tuhan, namar huluk, yang tidak bersunat. Jala macebak koldo di nasida marsaur dohot halak naso marsaur dohot halak namar huluk manang naso marsunat. Jala alasan terakhir ima ala Palestim pada saat itu adalah bangsa yang menindas mereka. Etongon di tangan ni Palestim nasida ni nanakin yait opati. Jadi nungga tongon nasida ditindas halak Palestim selama 40 tahun. Jala tugas ni imana mangalo halak Palestim do, membebaskan Israel sian halak Palestim do, alai justru ibana membuat boru ni halak Palestim. Totu molo dibuat boru ni halak Palestim, totu nungga menegai tugas ni ibana sebagai seorang hakim. Udah kena kita tunung ngari boto si Simpson. Akka aturan, akka larangan, namar perdomuan tu pardongan sarepeon. Pasti do di boto ibana. Ala ibana sahalak hakim Israel, pemimpin ibana yang seharusnya menuntun. Sebagai pemimpin yang seharusnya dialah yang menegakkan aturan. Ibana makna paulakon nian asa mulak muse Israel tuaka nahina lo mohon di debata enu ngahonahum nasi 40 tahun sebenarnya alani nasugodo rohana sida mamereng debata bui tajahai di pasal
10 tolu. Ngadi alo nasida debata dihum manasida. Alani tugas nih, si Simpson sebenarnya dia harus membawa Israel di bawah kepemimpinannya untuk kembali tunduk kepada apa maunya Tuhan. Patuh kepada Tuhan. Uduk tu uhum akanau tinotopon ne debata. Jala sebagai pemimpin, dialah yang seharusnya menjadi tiruan, menjadi teladan. Tuaka halak Israel. Asa dihuton akka halak na niuluhon. Alai di kenyataan na tabering di son justru ibana do mangalo. Justru ibana do na melanggar aturan na binahen ni debata. Tarida maisian alus ni ibana. Di ayat o toluy nakin. Nin nasi simsom matua mana. Ikon ibana buaton mudiaw. Dia ngotot. Ikon ibana buaton mudiaw. Ay ibana do hasoloan ni rohak. Nunga solo rohana. Aku menyukai dia mulu bahasa Indonesia. Solo rohana, nunga lohot rohana. Macai lomo rohana. Ala nunga lomo ni rohanai, solo ni rohanai, na marsi gorgor. Jadi mananga hape nanido ni natorasna, hape nanido ni natorasna na mangorai ibana. Dan ditangihon ibana. Karena hatinya sudah terpikat. Nunga solo rohana, nunga lohot rohana, nunga cinta mati, nunga tergila-gila ibana. Tuburu halak timna, halak palistimi. Sikap ni si Simpson dison patuduhon, keinginan, hasrat, rasa sukanya terhadap perempuan dari Timna, orang Palestina, lebih tinggi, lebih menguasai, lebih berkuasa di dalam hatinya sehingga dia melawan aturan Tuhan. Rasa suka terhadap perempuan Timna lebih kuat. Sehingga dia mengabaikan nasihat orang tuanya. Dak peduli bebana di aha hata no penasa ni amana dot inana. Dak peduli ibana tong dia ke aturan-aturan nang tinotopon ni debata. Alani do ibana ala maibana bahen jolmaku. Ai ibana do hasoloan ni rohaku. Jala ido kelemahan ni si Simpson. Ibana lebih mengikuti apa maunya dia. Dia lebih mengikuti apa kehendak hatinya dan mengabaikan orang tua dan Tuhan. Jala molotajaha secara utuh kehidupan si Simpson dakola sehali ibana songoni. Dakola tuhalak timnaon ibana songoni. Dia terpikat juga dengan seorang perempuan sundal Boita Jahai di Bidu Saplono Mayat Sada. Dan kemudian dia terpikat lagi kepada perempuan yaitu Delila. Jala Delila mabain ibana sahatu namate. Artinya bukan hanya sekali dia mengabaikan. Itulah kelemahan dia. Dia terpikat dan hati yang terpikat lebih berkuasa di dalam hatinya, di dalam dirinya sehingga aturan-aturan Tuhan, hukum-hukum yang berlaku dia tabrak, dia tidak peduli. Yang penting hasratnya, keinginannya tercapai. Merhiteon adong manaikon pelajaran si buatota. Tuhan do Alkitab tai secara terus terang menceritakan sisi kelemahannya kahalak na pinili ni debata. Alkitab tidak menyembunyikan kelemahan-kelemahan orang-orang yang dipilih oleh Tuhan. Dakolak kaburjon na di Papua. Dakolan hadengganon na di Papua. Kekurangannya pun dijelaskan secara gamblang. Misalnya Abraham dijelaskan apa kelemahannya. Daud
dijelaskan juga apa kelemahannya. Saul dijelaskan apa kelemahannya walaupun mereka adalah orang-orang yang dipilih Tuhan. Nah, marhita kelebihan kelemahan ini mengapa tidak disimpan, mengapa tidak disembunyikan oleh Alkitab supaya kita belajar. Asabo kita marsiajar siani, oh ini yang tidak boleh saya lakukan. Ini tidak boleh saya teladani. Ini boleh saya teladani. Dalam marhite kisah nisi Simpson di son, kita banyak belajar. Na perjolo ima jamot mahita di rohata. Molonunga sangatong hita solo rohata. Terpikat, sangat suka, tergila-gila terhadap sesuatu di luar Tuhan. Maka kita juga akan melakukan apa yang dilakukan oleh Simpson. Menabrak semua aturan-aturan hukum yang berlaku. Dak peduli kita dia ke aturan. Dak peduli kita di perintah Tuhan. Dak peduli kita dia ke perasaan dihalak. Nah, penting keinginan saya tercapai. Apa yang saya sukai bisa saya miliki. Alanido Apostol Paulus tu si Timotius di paingok do di sada Timotius 6 ayat 10. Akar segala kejahatan adalah cinta uang. Solo rohana di hepeng, cinta uang, holongan di hepeng akan membuat orang melakukan kejahatan. Nah, apa yang membuat kita terpikat dan membuat kita tergila-gila, maka yakinlah kita akan melakukan apa saja dan mau melakukan apa saja walaupun itu harus melanggar, menabrak aturan-aturan, ketentuan-ketentuan yang berlaku. Alani jamot mahita menjaga honrohata. Jamot mahita unang terpikat tuaka hepeng harta walaupun itu penting. Uang, harta, jabatan itu penting, tetapi jangan itu menjadi yang berkuasa. Mangihot unang holongat tusi hita asa unang hita tubuh pangalaho songon si Simpson di son dak peduli tuaka nasehat tuaka poda doh tuaka aturan. Na bangit musen naik tabereng sian turpukon si paingot mau tong tuaka sudut na poso kepada kaum pemuda pemudi. Orang-orang muda yang akan menikah, yang sedang mencari pasangan hidup. Janganlah sampai terpikat hatimu. Jagalah hatimu, jangan sampai dikuasai oleh cinta seperti Simpson. Dengarkan nasihat orang tua. Hai orang-orang muda, mungkin yang sekarang yang sedang berada di rumah. Dengarkan nasihat orang tuamu karena orang tuamu pasti ingin yang terbaik untuk hidup. Jangan pernah mengabaikan. Jangan menutup mata, telinga, hati untuk nasihat orang tua. Karena setiap orang tua pasti menghendaki yang terbaik. Dengarkan dan ikuti aturan yang ditetapkan oleh Tuhan untuk mencari pasangan hidup yang seiman, yang takut akan Tuhan. Kepada kaum muda, jangan utamakan seleramu. Mungkin kamu terpikat dengan kecantikannya. Kamu terpikat dengan kekayaannya. Kamu terpikat dengan karirnya. Jangan utamakan seleramu, keinginanmu, sampai kamu tidak mempertimbangkan nasihat orang tuamu, bahkan larangan dan perintah Tuhan.
Jangan tunduk kepada keinginanmu, tetapi tunduklah kepada Tuhan. Berpikirlah dengan bijaksana. Tanya, apakah pilihan saya membuat saya lebih dekat kepada Tuhan? Apakah pilihan saya membuat saya semakin dekat-dekat dengan Tuhan? Atau justru pilihan saya membuat saya menjauh dari Tuhan? Jika pilihan kamu membuatmu menjauh dari Tuhan, tinggalkan. Jika pilihanmu membuat kamu mengabaikan Tuhan, tinggalkan. Tuhan memberikan pasangan hidup yang terbaik. Bijaksanalah dalam memilih teman hidup. Pertimbangkan dengan baik. Jangan seperti Simson yang mengutamakan seleranya, keinginannya. Cinta orang Kristen adalah cinta yang berhikmat. Cinta orang Kristen bukan cinta buta. Cinta orang Kristen adalah cinta yang membuka mata, melihat apakah ini terang atau gelap. Cinta orang Kristen adalah cinta yang bijaksana, cinta yang membawa kita untuk tunduk kepada Tuhan. Dan cinta yang membawa kita mempertimbangkan nasihat orang tua. Sehingga terciptalah keluarga yang berkenan kepada Tuhan. Seperti topik khotbah ini, hiduplah sebagai keluarga Allah. Biarlah kita menjadi orang-orang yang setia. Di tengah keluarga, para orang tua mengatakan, kami adalah orang tua yang siap Tuhan pakai untuk menjadi berkat. Kami, keluarga kami, anak-anak kami siap Tuhan pakai untuk menjadi alat menyatakan kebaikan dan kemahakuasaan Tuhan. Jadilah keluarga-keluarga yang taat. Dan di sini kita juga meneladani orang tua dari Simson. Selalu mengingatkan, walaupun sebenarnya keputusannya ada di tangan Simson. Walaupun sebenarnya keputusannya ada di tangan anak-anak kita. Tetapi sebagai orang tua, kita wajib mengingatkan. Kita wajib membimbing, menuntun mereka. Supaya mereka mampu memilih dengan bijaksana. Dan pilihan mereka mendekatkan mereka kepada Tuhan, bukan menjauhkan mereka dari Tuhan. Jalan aparpudi natabereng siang terpukon ima diet opat. Alaidang deboto anggona torasna tung sia Jehovah doi ay mangalului parbusirat do ibana do pakhalak Palestim ay tongon gomong Israel do halak Palestim ujui. Molo tajaha secara sepintas bodoh muncul pertanyaan. Lah, ini kok bisa Tuhan yang membuat Simson seperti itu. Apalagi adong padohat di situng sian jauh badoi. Tuhan yang memberi aturan larangan untuk menikah manang merdongan saripe dohok bangsona asing naso sahapor siaun namar hulup sonari. Kenapa Tuhan membiarkan? Seolah-olah Tuhan yang memerintah. Boy dohonota molo sepintas seakan-akan Tuhan menentang, melanggar sendiri aturan yang telah ditetapkan. Naing manat hita mangatusi ayat opaton. Naing manat hita mangatusi ayat opaton, na naing berengot tasian ayat opaton di mana perjulu Tuhan tetap konsisten dengan aturan yang telah Dia buat. Tuhan tidak akan melanggar aturan hukum yang telah ditetapkan karena aturan itu, hukum itu adalah untuk kebaikan umatnya. Dan aturan itu adalah cara Tuhan
supaya umatnya hidup kudus, hidup setia, dan merelauk alai hidup dengan benar di hadapannya. Karena itu tentunya Tuhan tidak setuju dengan pilihan umatnya menyimpang dari hukumnya, menyimpang dari aturannya, dan menjadi tercemar ala mardongan saripe dohot naso manada ibana, naso porsea tu ibana. Jadi na perjolo hidup ikon ingotota bahwa Tuhan tetap konsisten dengan aturannya. Tuhan tidak berubah. Nah paduahon, sekalipun Tuhan sudah memilih Simson, Simson tetap memiliki kehendak bebas. Dipilih debata si Musa, si Joshua, Daud, Abraham, mereka memiliki kehendak bebas, menentukan sendiri cara hidupnya. Termasuk si Simson dison. Nak penaung pinili ni debata ibana, nak penaung di pasahat tu ibana tanggung jawab. Tuhan sudah menentukan aturan-aturan yang harus dilakukan, tetapi keputusan untuk melakukan itu ada di tangan Simson. Bata ingok aturan ni debata tu si Adam dot si Hawa. Alai anggo parbue ni hau. Nah di parsitongan ni porlakon na so jadi buatamu. Ada aturan dan larangan. Tetapi yang membuat keputusan adalah Adam dan Hawa. Nah songoni dotong Simson dison. Keputusan ada di tangan dia. Dia mau setia atau tidak, mau dipakai atau tidak. Dan ternyata Simson memilih untuk tunduk kepada keinginannya sendiri. Tunduk kepada hasratnya sendiri dan melawan aturan Tuhan. Jalan apa tuluhon? Sekalipun Simson telah melawan Tuhan, rancangan Tuhan, rencana Tuhan tetap terjadi. Tuhan tetap pakai dia. Dan gabi sudat rencana di debata mamakke ibana patuduhon huasona tu halak Palestin dohot halak Israel. Alani kelemahan ni si Simson dan gabe sudat debata patuduhon gogona. Tetapi Tuhan tetap memakai Simson dan menunjukkan bahwa dia adalah Allah umat Israel, Allah yang berkuasa dan siapapun harus tunduk takluk kepada dia. Nah di Somma Hita marsiajar bahwa rencana Tuhan akan terjadi. Sakap ni debata ikut tulus. Songod dia pe pangalausion ni jolma, songod dia pe sikap ni akana pinilitna. Dan Tuhan punya banyak cara memakai kita dengan segala keterbatasan kita untuk menyatakan kemahakuasaannya. Alai songon halak na pidilik ni debata hita. Songon bagian keluarga Allah hita. Hiduplah seturut dengan kehendaknya. Unak tapaloas rohatta. Unak tapaloas keinginata kehendakta. Na menguasai alai. Biarlah Tuhan yang berkuasa di tengah kehidupan kita. Dan setiap peristiwa yang terjadi dalam hidup kita bisa Tuhan pakai untuk menyatakan kuasanya, menyatakan kehendaknya. Amin. Martangiang mahita. Mulia tema Tuhan di barita naulina kubege hame di bagasan tikion. Persiajaran na arga na buihu buat hame. Sian si Simson songon na pinilitmu na pinapulikmu ibana. Paluahon bangsom. Disudiaka keterbatasan nai. Marsiajar mahame tutu. Dangbe. Hame mangaloas rohanami. Terpikat dikuasai akana di portibio.
Alai homa Tuhan, hupatujo lo hami. Lo moni rohamma na hupatulus hami, na hupasaut hami. Lo moni rohamma na ikon huulahok kami. Na mengatur, mengarahkan sude kehidupan nami. Songon paripe ni debata hami. Ajari hami Tuhan, asa toktong uduk mangoloiho. Molope huadopi hami ragam akka hamaulon, ragam akka godaan, ditongani ngolu nami, toktong matuhan. Adong di hami roha nabisu, takas hami manibangi, jalamangi huton holan lomoni rohamma nahu ulahu kami, nahu pilit hami. Pakai hami Tuhan, pakai keluarga nami, gabe ulam patuduhon huasom, patuduhon lomoni roham. Radema hami pakiomu, radema keluarga nami, radema saluhut na ngulu nami, gabe ulam ditongani portibion. Pasu-pasu mahuriam disudiaka program na neksi patu paun. Terlumobi ma di pesta gotilon naung lam conok homa Tuhan. Namakir pasi roha dot pikiran nami. Nah tok kami di bagasan lasti roha madok mau liate. Disasude akan naung ni binahenmu di bagasan ngulu nami. Upatuduhok kami malas ni roha nami, hamulateon nami. Marhite di peran serta nami madok mau liate di ho. Tutiki na nengro di pesta gotilon na nengro. Pasu-pasu akka panitia, margogo na sida Tuhan mangulahoni di bagasan las ni roha. Akka ruas ni huriam na tongod di bagasan parsahiton, homa na pamalupon na sida, pahisarhon pamatang na. Akka na marukil ho na mga puli na sida. Tuho mahupasat kami daging dohoto dinami asi maruham se sama dosa pangalosyon nami. Marhiti anakmu Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amen. Maret dehita sian buku de nomor 675 ayat 1-4. Sadar hatta martang yang mahita. Go puji-puji mardongo moliate ma di sobah roh nami da penguat Tuho ali di bata amanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hokop si pangulu kami. Ala tu takas do di pakilala ngulu nami. Di pangiring-iringmu di ngulu nami si kenupari.
Diramoti jala di pasu-pasu odo hamil Tuhan. Markahi pasok kami, malas ni roh kami. Disudi panggulmito ni gulo nami di hari-hari ni gulo nami nang nilihom di kami. Las buah betok kami di bagas sambor nginon. Roh tu bagas cormon madok mauliate tu homa muzi pasanga poko. Marhiti-hiti edde dohot akatang yang nami. Alani Tuhan asimorham. Totong mahole Tuhan martongat tok kami. Disudi ngulu nami. Disudi aktivitas nami. Di hari-hari ngulu nami nang sipasato mo Tuhami. Rapok koma mili Tuhan. Hatam naung hutang yok kami. Naung pinasahan na posom. Naung saur Tuhan marhiti-hiti pertangyangan on. Lopok kembali amang tu bagasan roh haru pikiran nami. Asa tutu mahami gabe anak komu jala naporsediho. Jala totong mahami mangulah-ulah menuroham. Alani Tuhan bayi mahami Tuhan hataridan na sinuroham. Jala mar perbui mahatami marhiti-hiti parnguluan nami akka naporsediho. Ali Tuhan di bata nami. Pasatame tuho dongan nami sudah ruas ni HKP sejat tungon. Sian na met satu na magudang. Lumubima akan akon nami alamang na sedang dalam pendidikan sia tingkat dasar satu tingkat perguruan tinggi. Di batoho dalamang nunga mulai pendidikan tatap muka. Alani postur nami totong dole Tuhan ramotamu nasida. Molope tu kami merdalan di bagasan masa pandemi de pele Tuhan. Ajari hami do akan akun nami. Asa totong hujagawan hami hai pasan dengan nami. Asa marhitili Tuhan. Ngok las ni roh mahami totong di ulu nami. Ala totong do disari oko hami. Suksuni makai akun nami. Na selesai mengikuti pendidikan. Jalana sedang mengaluli akapar gerejuan. Lumai Tuhan di bulan Oktoberon aka yang akon nami nama ikuti tes calon pegawai negeri sipil. Dia pilih Tuhan di stasiun nasida. Upakong kami manasida tuho. Asa homa mengungkap dalam di nasida. Jalan mangaleon habis surah besar nasiak kori nasida li Tuhan. Asa tahu nasida. Jalan ibu tu nasida menjawab secara benar sudi akan soal dan penasaran di panitia tu akan akon nami negara calon pegawai sipil hitung-hitungan ibang seluruh negara nami. Susuni mereka anak akon nami nang magudang nang cukup umur. Patuduh madinasida Tuhan akan sirokat itu dinasida hobar tulo menroham. Song-songoni mali Tuhan terus ni huriam na di bagasan persohiton. Nang dia berbagasan pemulihan di bagas Nabi. Pasata Tuhan nasida Tuhan pargogoi nasida. Asa dihamanakon nasida Tuhan monang nasida mangalo saiti. Jala ditikina mula nasida jala hipas nasida Tuhan. Mariria tu nasida marlas roha. Mamuji pasang apok kole Tuhan jala ditikina. Boy hamirap ditongok-tongok ni bagas caromon. Lau mamuji-muji ho marhiti-hiti huriamon. Soksoni malaka ulan nami doa ka usaha nami ruas ni huriah maka bisi jatuh pasu-pasu ma ulan nami anak kana meragami Tuhan pakai mahami songon ulam jala pakai mahami dalammu pasahatan akan rikoti di hamil Tuhan jala paingut tami sawu Tuhan madok moliate tuho jala asimorham pasu-pasu mali Tuhan bailas ni roha di kami jala puji-pujian hasang apa diho. Susoni mahuriamon. Do sudia kaparhala do nami. Do akapadita nami. Pasu-pasu mali Tuhan. Lumawi padita nami na manguluh kami di son. Asa totong nasida li Tuhan. Parbisuhammu jala pergugamu. Lelomu hasehaton na sungguh-sungguh prima di nasida. La manguluhon huriamon huria kabisi Tuhan. Song-songoni mali Tuhan. Akasakap aku bosir ni huriam. Lumabili Tuhan nung alam jonok di pesta halalas ni roha di tengah-tengah di huriamon. Ima pesta gotilo di tanggal 7 di bulan Oktober tahun 2021. Homali Tuhan nama das-das sudi aka urus ni huriam. Asa rohami patuduh las ni roha nami.
na totong do di pasu-pasu ho ngulu nami marhiti akalon nami jala di pasato di hami akaselas ni roha do akan arikoti lumubi hahi pasen dengan nami lumubi di masa pandemi ono Tuhan di para tokar roh nami di sari kodo jala di ramoti hodo ngulu nami jala bui hami marasa roha di tikion totong di bagasan hahi pason ngulu nami sigano pare Tuhan molo do petikion nunga lam tu redana aka sahit pandemi COVID-19 lai pos dorohan nami totong doho mengiring-iring jala menugu-nugu hami jala totong ajari homo hami Tuhan asa jaga hami tu aka hai pasun daging dotun nami manghuton aka aturan ima protokol kesehatan na pinasahan di pamarintah nami di hami salhuna songni mali Tuhan di bangsa negara nami Indonesia pemerintahan Indonesia le Tuhan sian presiden satu aparatur negara na terendah totong mahwali Tuhan na masu-masu nasida jalan perbisui nasida Tuhan asal boy di bon nasida bangsa negara yon tu suasana lebih aman dan tram do sejahtera asal marhete le Tuhan marlas ni roh hami ali ulam woto hami le Tuhan ulam do nang aka pemerintahan nami alani pasu-pasu mali Tuhan do sudi rakyat do bangsa namion pasu-pasu mali Tuhan homma tangi yang elek-elek nami tu holi Tuhan di bagasan porkinon tangi homma jalului matangan namion molo pe na hurang pistar hami mangidohon aka si pangidon nami tu ho alai postoro hanami leonom beri hami le Tuhan sesuai do lo manurham sesa dosa nami da gudang elemang asa tamaha mi gabe nakomu jala tamaha mi gabe haburan pasu-pasum tangi homa tangan nami merte Yesus Kristus Tuhan nami martangi kami tuho amin. Marek dehita sian buku de nomor 720 ayat sada dota tolu laus tapasah ma beliata Marsinon dang moluku diinir Yesus marang ini ape aku mataku ingoti diur Marsinon dang idoni Ingili Yesus totong marsinonda tanonang doa tutu Ikon rokas mangurupi akan nagane jala berjuma kobasi sonai diur Idoni igil di Yesus totong mardinonda panondang doa tutu Katanya kon mapeliata ali di bata manami na di banua gijang hodo harorwan de salhut silehon lehon nadinggan
dot nasa uli basa na mauli utus. Hupa saat hami masya na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabiwap na husus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalang hutad hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita martangiang ditangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguanmu. Say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay horona puna harajaon, dohot hagugon. Asin ni rohani tu hatta Jesus Kristus, dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsaoran ito di porbadiama, madongani hamu saluhutna. Amen. Di hamuna manami na dong di bagas tabe, hami parhalado na marhobas di bagasan tikion, songonin ng tim musik dot song leader, songonin ng tim multimedia, na marhobas rap dot sude akaros ni huriat tanadong di gereja di bagasa tikion, madok tu hita, horas madi hita, tetap jaga kesehatan moliate. Orang di dia
Shalom, Horas. Kami dari panitia Pesta Gotilon HKBP Sijantung mengajak seluruh ruas Amang Inang Naposo Bulung bersama-sama merayakan pesta kita, di mana pesta kita akan kita laksanakan pada tanggal 3 Oktober 2021. Pesta ini merupakan program daripada kuliah kita. Di dalam program ini biasanya HKBP itu melaksanakan pesta Gotilon sekali setahun. Tetapi HKBP kita Sijantung khususnya tahun 2020 tidak melaksanakan, baru dilaksanakan sekarang tahun 2021. Oleh karena itu di Hamuna, Amang, Inang, Sude, Naposo Bulung, marilah kita sama-sama sukseskan Pesta Gotilon yang akan kita laksanakan pada tanggal 3 ini. Dan di dalam Pesta Gotilon ini kita merupakan membawa seluruh ucapan syukur kita. Tuhan telah memberikan sama kita sampai saat ini sehat semuanya, dan di dalam kesehatan itu kita juga perlu bersyukur. Dengan syukur kita juga kita akan persembahkan silua, di mana di dalam Pesta Gotilon itu adanya membawa silua sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan. Di hamu amanami inanami Sude Naposo Bulung merlas niroha mahita totong, kita diberikan Tuhan kesehatan sampai hari ini, dan apa yang kita ucapan syukur, apa yang kita lasrohakan, kita persembahkanlah kepada Tuhan. Nantinya bahwa hasil daripada silua yang kita bawa di hadapan Tuhan ke gereja kita, kuria kita akan mempergunakan untuk keperluan pengadaan atau pembelian aset. Asetnya nanti kuria kita ini akan dipergunakan dalam rangka pengembangan Gereja HKBP Sijantung untuk masa-masa yang akan datang, supaya gereja kita ini bisa bersukacita, bisa untuk menampung semua yang seluruh ruas daripada HKBP yang ada di wilayah HKBP Sijantung. Oleh karena itu Amang Inang, unang pola songonna marsak kita, marlas niroha mahita totong, memuji Tuhani, tabuan ma songon siluata tutuhani songon lasni rohatta. Jadi songon ima panorangion untuk buah-buah yang kami sampaikan dari panitia. Horas madihita saluhutna, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Horas, shalom.